Te truck khan toh aru line up hoina ase. Ephane left phane toh moikhan dikhi. Din bhor jakali para aru aji morning bi ena. Oi, truck aya toh bridge bi hili ase. Bishi bhal para parking kuri dibi koina tahan instruct kuri ase. Kunba ke toh mandir area te bi gari khan toh eneka ase etia. Toh JCB koi ase. Hoile bi yate kam kuribo nishina nadikhe. Good morning, friends and viewers. Aji 24 October, Thursday, update ani ase. Apni khan yate Zaza Bridge te dikhi ase. Yate ase no entry point, Zaza Bridge usor te. Apni khan dikhi ase on the other side. Truck khan tu duita line kuri kena ase, jabole napari kena. Ephane bi dikhi ase, truck khan tu line up ase. Aru ephane bi dikhi ase, truck khan tu line up ase. Line up tu tate toh ki ase, eta karne tu hoile bi piche te kina hobo najane, hoile bi rasta tu choto hoina ase yate. To ena thakile tu moikhan traffic problem bi aru dikhibo bi pare yate. To etia age jai sabo, Jotsoma bypass junction tu kineka ase condition tu, aru jaine mandir area aru Old KMC dumping site apni khan ke update dibo. Aji Thursday, 24 October la rasta la condition kina ase apni khan ke update dibo. To sadi khan, Jotsoma bypass junction punchise aru apni khan dikhi ase taxi ekta ahi ase, hoile bi tai tu Jotsoma bypass rasta loi ase. Aru apni khan dikhi ase yate truck khan tu aru line up hoina ase. Ephane left phane tu moikhan dikhi ase already duita line ase, gari bi jabole naparibo, tate para bi ulabole naparibo. Aru ephane bi line ase, etu bi ekta line ase. Ena tu moikhan dikhi pai ase rasta tu ekta he chari kena ase. To ena tu piche te dangor gari khan kunba ahishe, nohole choto gari khan kunba ahine, ekilote cross kuribole napare hoile to moikhan traffic problem dikhibo. Etu ekla nahoi, light traffic nahoine ena thakine aste aste bishi heavy traffic hobo pare etu. Kile mane etu truck khan tu hilabole naparibo. Aru age te bi jale bi tahan jabole bi naparibo. Kile mane tahan uthibole naparibo. Kile mane etu khan tu tahan 16 truck, 16 wheeler truck khan ase, to uthibole bi tahan dukh pabo. Aru moikhan yate dikhia tu Jotsoma bypass rasta para he gari khan ahi ase. To truck khan tu ulaise koile bi jaina tate phane Old KMC dumping site aru mandir area para he tate buhi jabo. Ena hoishele tu tate bi jaishele bi tate bi traffic problem dikhibo. Yate thakile bi yate bi traffic problem dikhibo nishina ase. To moikhan jai sabo mandir area rasta tu kineka ase aru KMC dumping site bi rasta tu kineka ase jaina apni khan ke update dibo. To etu ase petrol pump la olop upor te turning te etu moikhan dikhi ase yate army personnel khan tu ahi kene truck khan ke ekdam discipline kuri dibole ase. Tahan ke bhal para parking kuri dibi koine tahan instruct kuri ase kunba ke tu. Aru moikhan dikhi ase tate petrol pump ase, tate etu bi etia bi gari khan line ase. Aru etu phane bi line ase. Aru apni khan ke olop upor te dekhabo, tate gari ekta ahi kena ase, tate phasi kena ase. Age phane bi traffic problem thakibo nishina ase. Kile mane yate heavy truck khan pura line up kurina ase. Yate dikhi ase truck ekta tu ulabo thaki kena ulabole napari kena ase. Tate tala age te choto gari tu etu yate phasi kena ase. Aru truck tu tate duita line hoi kena ase. Chalo age te jabo. Apni khan ke age te kina ase, jaina dekhabo. To mandir area puncha nai, etia bi gari khan tu aste aste jai ase. Hoile gada etu bi ekta bishi bia ekta ase. Load bukhi na ahisile tu giribole la chance bi ase tate bi. Aji tu army khan bishi dikhi ase yate, etu stretch te. To punchi bole ase mandir area, apna ke dekhabo jai na. To mandir area te bi gari khan to eneka ase etia. Gari aste aste jam hobo pare. To thik age te ahina ase, jaga nai. Iphane bi jaga tu chuta ase, tahan ulabole naparibo. Aru piche te moikhan dikhi ase, aru truck khan bishi ahi ase niche phane khan tu. Etu chotu gari duita tu ulai jai ase. Hoile piche phane khan tu aru truck khan double line hoi kena ase, kina hobo. Ena thakisile tu bishi jam hobo etu rasta te bi. Etu Bolero tu phasi kena ase. Etu truck khan tu hata nai, nohole jodi tahan ulabo pare nai koile tu etu Bolero tu tate phasi thakibo. Etu phane gari ahi ase. Etu gari khan tu punchi ase. Hoile bi rasta condition tu kina hobo apuna khan ke jai kena dikhabo. Truck ekta tu uthi jaise, moikhan jai kena sabo. Aru chotu gari khan bi dikhi, chotu gari khan dikhi ase koile tu rasta biya hoina thakibo. Nohole chotu gari khan ulai jaise koile tu rasta bhal hoina thakibo. Truck etu uthibo paribo nai, apuna khan ke dikhai dibo etu para. Etu bole try kuri ase tai tu. Ekta tu uthi jaise. To truck khan tu itya aha shuru ase, hila ase takhan tu. Aru etu truck tu bishi uncha ase taila body tu. Aji Thursday moikhan dikhi ase, etu mati khan tu potholes khan fill kuribole anise, yate dikhi ase mati khan. Etu tu good sign ase, kile mane yate pothole tu bishi gada hoikena ase, aru gari khan capsize hoikena giribo la chance bi ase. To etu mati khan tu ani kena ase, etu tu it's a sign of ki kobo, concern department bi olop tu sai dibole ase koine toh etu ekta sign dikhai ase etu la toh. Hoile bi itya tok toh yate ekta dikhise aru tate bi ekta dikhise, mati ani kena rakhia la pothole khan fill kuribole. Hoile bi tate bi thik tate etu junction, etu jaga te pathor dangor ekta thakise, etu tate bi pothole gada ekta bishi dangor ekta ase tate. Tate la bi gari khan capsize hobole chance bi ase. Aru itya truck khan tu jai ase. Takhan la piche kurina jabo, kinaka ase rasta condition tu apuna khan ke dikhai dibo. Aru gari khan tu aha tu ahai ase. Tate bi pathor aru mati khan ani kena ase, gada khan fill kuribole. Hoile bi gada khan din te by chance banaise koile toh traffic khan toh bon kuribo lagibo, nahole gari aha ja kura toh rukhabo lagibo, nahole toh kam nahobo. Etu para toh moikhan yate dikhi ase. Etu rakhia khan toh bhal bhal ase, rasta banai dibole la sign ase. Aru bishi bhag toh gari biya hua toh etu jaga thaki ase. Hoile aji toh ekta gari bi nai. Aru yate truck ekta toh thakise, hoile bi etu bi ulai jaise, hoile bi notun truck ekta yate aru yate khara kurina ase. Aru moikhan piche phane dikhi ase, gari khan toh ahi ase, aru JCB bi ekta ahi ase. JCB toh yate kam kuribole ahi ase na alag jaga jabole ase najane, hoile JCB bi ekta toh ahi ase aha toh. Taila bumper lagise. Piche la bumper. Etia tu truck khan bishi ahi ase, etia tu ena hoile tu traffic problem dikhibo nishina ase. Upor para bi gari khan ahi ase, Dimapur side jabole. Aru rasta tu apni khan jani ase, condition tu kineka ase. Etu JCB koi ase, hoile bi yate kam kuribo nishina na dikhe. Tala saman khan dikha hisab te hoile tu. Tu ekdam awaz alag kuri kena jai ase olop. Tala spring la awaz ase na, ki la awaz ase, nohole bi ekta awaz alag ulai ase. Etu khan toh kam kuribole jai ase. Truck khan toh aru ahina line up kuri ase, upor phane ami khan dikhi ase, aru truck khan toh line up hoi jai ase aste aste. Old KMC dumping area landslide jaga te punchise, apni khan dikhi ase. Yate toh rasta toh thik hi ase, gari khan toh birabo pari ase, hoile bi gari khan toh iphane birabole naparibo, mati bishi gila ase, tate he paribo, kile mane tate toh pathor dali kena ase. Aru moikhan dikhi ase gari toh jai ase, hoile bi ena thakise hoile toh moikhan piche te gari khan bishi aha ja kurise, ena time nohoise le toh jam dikhibo bi pare. Nahole etia tak toh early hour ase, gari bi olop komti toh komti ase. Hoile piche te gari bishi ahise hoile toh jam dikhibo pare. Kile mane niche te moikhan dikhise Old Mandir, sorry, Mandir area te. Tate khan toh truck khan toh ahina duita line hoi jai ase aste aste. Aru tate toh one way hi ase. Toh moikhan dikhi pabo jam hobole la high chances ase. Thik landslide area te majo te etu truck tu bia hoi kena ase, apni khan dikhi pai ase. Aru khali one way he chari kena ase yate. Ena thakisile tu one way thakisile tu gari aha ja kura time te tu olop pala pali kuri na jabo lage. To rush hour hoisile tu gari khan bi aru jam hobo la chances bi ase yate bi. Aru moikhan dikhi ase niche te tu gari khan tu aha ase bishi etia tu. To moikhan yate dikhi ase truck duita heavy, ekdam heavy truck duita ahi ase. Uthibo paribo ne nai? Uthi ase, uthi ase. Moikhan porsu din para dikhi ase, etu pani ekdam bishi ahi kena ase. Etu tu landslide area para he ahi ase, etu opor te landslide hoi ase. Ena etu pani tu ete ahi ase. Porsu din tu moikhan dikhise, ete drainage banai dia nai. Ena toh pani khan toh sob rasta te jai thakise, hoilebi aji morning dikhia toh yate toh drainage toh olop toh banai dise, toh pani toh drainage te hi jai ase. Niche te apni khan dikhi ase. Hoile porsu din toh apni khan moi la update dikhise hoile toh tate etu drainage thakia nai. Ena pani khan toh pura nala te najai na rasta te hi jai thakise. Aru etu mati khan toh olop fresh giri kena ase, upor khan apni khan dikhi ase. Aru etu la jaga bi olop kobo nakare, critical ase. Enika pani giri thakise hoile toh mati khan loose hoi jabo pare, chances bi ase, ena toh giri wala chance bi ase. Aru apni khan dikhia nishina etu toh olop fresh khan ahi ase mati. Iman biya pra scratch kuri dise toh na. Taila gari pra lagia la. Taila gari pra lagia la ase. Nai. Nohoi. Itu dangor gari. Oh, itu dangor gari te lagise? Tani kena, enika jai kena lagia la. Oh. Matlab? Slip khai kena jai. Oh, slip. Oh, age wala truck tu slip khai na apna la gari mari dise. Nai, nai, itu gari slip hoi kena. Oh, apna la gari slip hoi na? Oh. Slip hoi kena jai na alag gari ke lagi jaise na, matlab. Ate rickshaw tu olop tu dabai kena ahi na. Oh. Pick up lobo napare hoise na mohan. Hoi to, hoi to. Over speed ahi. Brake to brake tani kena enika. Rasta tu bishi slip ase. Kun hoile bi bera ase hoile tu olop hoshiar para berabo lage. Nahole tu enika problem bi dikhibo nishina ase aji bi. Pani giri ase din bhor, ja kali para, aru aji morning bi ena din bhor pani giri ase. Bera manu bi hoshiar para berabo lage etu NH 29 tu. Ketia ki hobo, moikhan kobo napare. To, apni khan dikhi ase yate, taila bumper tu lagi na, taila chakka te lagi jaise. Etu para tu tahan ulabo koile bi napari kena ase, to tahan olop tani ase, banai ase. To sathi khan, etu rasta te birai ase koile tu olop bishi hoshiar para birabo lage. Yate bi one way hi ase, aru iphan bi one way hi ase. To ena howa tu gari khan tu one way aha khan tu olop kitaba speed bi ahe, aru ja khan bi kitaba speed bi ahe. Ena hoina tu log kuria time te ahina face to face hoile brake maribo lage, brake mari time te rasta tu slippery ase, ki ki hoi jai etu para tu olop hoshiar hobo lage. To etu la story tu kile koi ase koile tu moi apna khan ke dikhai ase. Etu pickup apna khan yate dikhai ase, dikhi ase. Etu pickup tu Dimapur side para ahi ase, aru age phane para ekta truck ahi thakishe. To ena hua tu face to face hoi jaise, to brake marise koise duijon bi. To ena tu brake maria tu pickup tu jai kena alag truck te lagise, slip khai kena, skid khai kena brake maria tu. To hoilebi truck tu eku hua nai, hoilebi pickup tu apni khan dikhi ase ki hoi jaise, taila chaka khan tu ena hoi jaise. Hoilebi age wala aha truck bi speed ahise, tai bi speed ahise, duijon face to face hoise, brake marise, skid khai jaise ena hoine. Ena taila gari bi lagi kena ase, truck ekta te lagi ase koise piche. Aru Dusama bypass junction te tu eta bi truck tu ena ase. Eta time tu 7:30 AM in the morning. Aru truck khan tu eta bi enakai ase, hilia nai, age te kina ase, ena ase. Aru iphane tu apna khan ke koa nishina, iphane tu enaka dui double line hoine tate niche te ekta turning ase, turning te aru etu diversion route ekta alag route te jai kena diversion ekta ase, tate toh punchi na ase, aru ekta khali ekta rasta he chari kena ase, eta toh yate. Morning pra eneka ase, eta bi 7:30 hoise, kineka ase, eta bi eneka he ase, etu rasta te bi. Dusama bypass junction. To Dusama bypass junction pra ahine eta tok tu line up hoina ase, truck khan tu. Iphane tu already duita line ase, aru etu rasta he chari kena ase, aru iphane bi ekta line hoi jaise gari khan tu. Hoile bi dikhi pa tu, eta tu yate tok hi ase, last tu yate ase. Hoile bi piche te kina hobo. Aru apni khan ke olop dikhai di ase. Koa nishina truck khan kunba, nahole bus khan kunba ahine log paise koile tu birabole olop dukh pabo, aru bus khan tu night super khan tu lamba ase, apni khan bi jane. To tahan ke olop bishi jaga lage turning lobole. To eneka ase, etia tate Dusama bypass junction tok punchi ase tate pra to. Apni khan ke dikhai ase. Turning, etu turning te ase, Dusama bypass junction tu. Yate bi line ase, yate bi line ase, iphane tu double line ase, apni khan dikhi ase. Aru tate tok punchi kena ase. Eta etu jaga te hi ase, eta karne tu. Zaza landslide te bi no entry ase, tate tu tahan ahibole naparibo. Aru upor te tu already line ase, apni khan dikhi ase, etu Old KMC dumping site pra ahine Dusama bypass aru Mandi area khan tu truck khan tu already one line te ase. Zaza bridge te bi condition tu eneka ase, apni khan ke dikhai ase. Aru pani tu fill up hoi jaise Zaza bridge te tu. Gari khan tu pothol kote ase na dikhibo, etu ase. Pothol tu kote ase najane kene blindly berai ase. Ena sa hisab te tu pothol kote ase kun bi kobole naparibo. Pani tu fill hoi kena ase. Te, dikhi ase apni khan kina jai ase gari khan tu. Oi, truck aya tu bridge bi hili ase. Bishi. Aru etia tu khali gari khan aru chotu gari khan Kohima side para tu bishi ahi ase, apni khan dikhi ase. Bhoi lagi na aste para birai ase tai bi tu. Tai bi pothol kote ase na dikhe kun hoile bi. Aru taxi ekta tu back kuri ase. Old KMC dumping site jabole thaki na tai aru back kuri na aru ete Jotsoma bypass te uthi ase. To Joza landslide area te tu apnan ke na dikha hoise, hoile bi moi aha time te tu rasta tu thik ase, olop maintenance tu kuri dise, banai dise olop tu, ena tu gari khan tu aha ja kura tu eku problem na hobo Joza landslide area tu. To sathi khan, moi la update tu aji la 24 October Thursday la update tu ete pra khotom kuribo. Moi la channel te ahina sai dia karne sob ke bi thanks di ase, aru eneka morom pra support kuri thakibi, aru channel te bi sai thakibi, apnan ke NH 29 laga rasta la condition tu update ani kena apnan ke di thakibo. Sob manu bi din bhal kuribi, next update te log kuribo.